့ဆက်ပြီးတော့အာရှရဲ့အကြောင်းကိုလေ့လာသွားမှာဖြစ်တယ်။အာရှဟာစံစာရဲမှာကျမတို့ကြည့်တဲ့အခါမှာယာကုပ်ရဲ့ရှေ့ရောက်မြောက်သားဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုမြင်ရတယ်။ယာကုပ်ဟာကောင်းကြီးပေးတဲ့အခါမှာဂက်ပြီးတဲ့အခါမှာအာရှကိုကောင်းကြီးပေးတယ်ဆိုတာမြင်ရတယ်။ဂက်နဲ့အာရှကအမေတယောက်ထဲကနေပြီးတော့မွေးဖွားခြင်းခံရတဲ့သူတွေဖြစ်တယ်။သူတို့ကဇီလပလီအာရဲ့ကျွန်မကနေပြီးတော့မွေးဖွားတဲ့သားနှစ်ယောက်ဖြစ်တယ်။လီအာရဲ့ကျွန်မကမွေးတယ်ဆိုပေမဲ့လည်းလီအာရဲ့သားလိုပဲလီအာကသူ့ကိုသတ်မှတ်တာဖြစ်ပါတယ်။စံစာထဲမှာကျမတို့ကြည့်တဲ့အခါမှာသူ့ရဲ့နာမည်ကိုပေးတဲ့သူဟာသူ့ကိုမွေးပေးတဲ့မိခင်ဇီလပကပေးတာမဟုတ်ဖ ೇನೆ သူ့ကိုမွေးစားတဲ့မိခင်ပေါ့နော်။အဲ့တော့လီအာကနေပြီးတော့သူ့ရဲ့နာမည်ကိုပေးထားတယ်ဆိုတာမြင်ရတယ်။သူတို့ရဲ့အကြောင်းကိုကျမတို့ကပောက်ချန်ခန်းကြီး30ငွေ7223မှာကျမတို့မြင်ရတယ်။အဲ့တော့အတူတကွဖတ်ကြည့်ရအောင်။တဖန်လီအာ၏ကျွန်မဇီလပသည်ယာကုပ်အားနှစ်ချိန်မြောက်သောသားကိုဖွားမြင်သည်ရှိသောလီအာကငါ၌မင်္ဂလာရှိ၏။လူသမီးတို့သည်ငါကိုမင်္ဂလာရှိသောသူဟု၍ခေါ်ကြလိမ့်မည်ဟုဆိုသည်ဖြင့်ထိုသားကိုအာရှအမည်ဖြင့်မှဲ့လေ၏။ဒီမှာအာရှဟာသူ့ရဲ့မိခင်လီအာကသူ့ရဲ့နာမည်ကိုပေးတဲ့အခါမှာဘာကြောင့်မလို့အာရှလို့ပေးလဲဆိုတော့လေအာအတွက်ဝမ်းမြောက်ခြင်းကိုယူဆောင်လာပေးလို့ဖြစ်တယ်။ဒီမှာကတော့ငါ၌မင်္ဂလာရှိ၏လို့သုံးတယ်နော်။ငါကိုလူတွေကငါကိုမင်္ဂလာရှိတယ်လို့ခေါ်ကြလိမ့်မယ်ဆိုပြီးသုံးပေမဲ့တကယ်ပြန်ပြီးတော့ရိယာရဲ့အတိတ်ပဲအရင်းကိုကျွန်တော်ပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာ happy လို့သုံးထားတာကိုမြင်ရတယ်။ How happy am I နော်ငါဟာဘလောက်တောင်မှပြိုရွှင်ခွင့်ရတော့သူဖြစ်တယ်လေဆိုပြီးတော့လေအာဟာသူ့ကိုယ်သူအာရှမွေးတဲ့အခါမှာပျော်ရွှင်ပွေကောင်းသောသူတယောက်ဖြစ်တယ်လို့သူ့ကိုယ်သူပြန်မြင်လာတယ်။အရင်တုန်းကကျမတို့ဒီဣသရီလ12နွယ်အကြောင်းကိုကျမတို့စပြီးလေ့လာခဲ့တဲ့နေ့ကျမတို့သိတယ်။အလေအာနဲ့ယာခေလဂျားတဲ့ကစိုင်ပြိုင်မှုကအရင်ကိုပြင်းထန်တယ်။ယာကုပ်ကယာခေလကိုချစ်တယ်။ဒါပေမဲ့လေအာကကျတော့တားကိုမွေးနိုင်တယ်။အဲ့တည်းယာခေလကလည်းသူ့အမအကိုမကြည်ဘူး။နော်မကြည်နပ်ဘူးသူ့လေအာကလည်းအဲ့ဒီအရာအတွက်ခံစားတယ်ဆိုတော့ကျမတို့မြင်ရတယ်။အဲ့တော့လေအာကတားတဲ့မွေးတိုင်းမွေးတိုင်းမှာသူဟာသူ့ဘက်ကနေပြီးတော့သူ့ခင်မွန်းတယ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြန်လဲရင်းနှီးခြင်းတဲ့အရာသူ့ခင်မွန်းတယ်ကိုသူလိုချင်တောင်းတတဲ့အရာအမြဲတမ်းသူပြောလို့ရှိရင်ဒီတစ်ခါမှာတော့အာရှမွေးတဲ့အခါမှာလေအာရဲ့အမြင်ဟာဘလို့စပြီးတော့မြင်လာလဲဆိုတော့ငါဟာကောင်းကြီးခံစားရတဲ့သူပဲငါဟာမင်္ဂလာရှိတဲ့သူပဲငါဟာဝမ်းမြောက်ဖို့အတွက်ထိုက်တန်တဲ့သူပဲလို့သူ့ကိုယ်သူမြင်လာတယ်Hallelujah. အကျွန်တော်တို့ဘဝတက်တာမှာလေကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့အရာတစ်ခုကျွန်တော်တို့ရလာတာတစ်ခုဖြစ်တဲ့အခါလူတွေကမကြည်မနက်ဖြစ်ကြတဲ့ဘာဝပဲ။နော်ကိုယ့်ကိုယ်မကြည်မနက်ဖြစ်တယ်အချင်းတွေမကြည်မနက်ဖြစ်တယ်ဖျားသခင်ကြားရဲ့လားဖျားသခင်ငါ့ကိုအဖြေပေးပါမလားစသဖြင့်ကျွန်တော်တို့ကအထဲထဲမှာနော်မကြည်မနက်ဖြစ်တဲ့အရာတွေနဲ့သွားတတ်တယ်။ဒါပေမဲ့ဖျားကကျွန်တော်တို့ကိုလေအားစပြီးမြင်တယ်လို့မျိုးမြင်စေခြင်းနဲ့အာရှဝင်ခံစေခြင်းနဲ့ငါဟာကောင်းကြီးခံစားရတဲ့သူဖြစ်တယ်။ငါ့ကိုအကောင်းဆုံးဖျားသခင်ပြင်ဆင်ပေးတယ်။ငါ့ကိုမင်္ဂလာရှိတဲ့လူလို့လူတွေကခေါ်ကြလိမ့်မယ်။ Hallelujah.လေယာကသူ့ရဲ့ခင်မွန်းတဲ့ချစ်ချင်းကိုသူမခံရပေမဲ့လေဖယားသခင်ရဲ့မေတ္တာနဲ့ဖယားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော့သူ့ပေါ်မှာဘလောက်ထိကြွယ်ဝတယ်လဲဆိုတာစပြီးတော့မြင်လာတယ်။ကျမတို့လိုချင်တဲ့အရာတွေဘဝမှာမရသေးပေမဲ့ဖယားသခင်ဘလောက်ထိကျမတို့ကိုချစ်တယ်လဲကောင်းကျိုးမင်္ဂလာတွေဘလောက်ထိတောင်ပေးထားလဲဆိုတာစတင်ပြီးတော့မြင်အောင်ကြည့်ရအောင်။အဲ့တော့အာရှရဲ့နာမည်အတိတ်ပဲကဝမ်းမြောက်ခြင်းလို့အတိတ်ပဲရတယ်မင်္ဂလာရှိခြင်း blessed happy joyful အဲ့ဒီကအဓိပ္ပာယ်ရတာဖြစ်တယ်အသားစနှစ်ယောက်ထဲမှာသူ့ရဲ့နော်နာမည်ကထူးထူးခြားခြားမောင်ပျော်ရွှင်လို့ပေးခြင်းခံရတယ်မောင်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာလို့ပေးခြင်းခံရတယ်အဲ့တော့အပေးတဲ့အမေကလည်းသူ့ကိုမြင်တဲ့အခါမှာ positive မြင်တယ်ဒီကလေးဟာလေနော်ဒီနေ့မှာ positive မြင်တတ်တဲ့ကလေးတယောက်ဖြစ်လာဖို့ရန်အတွက်သူကအဲ့နာမည်ကိုပေးထားတယ်။ဥပမာယာခေလဆိုရင်သူ့သားဘင်းနောနီတယ်နော်မွေးလာတဲ့ခါမှာသူအရန်နာကျင်ပြီးမွေးလာရလို့သူ့သားရဲ့နာမည်ကိုဘလို့မဲ့လိုက်လဲဆိုတော့ဘင်းနောနီလို့မဲ့ဘင်းနောနီရဲ့အတိတ်ပဲဖြစ်လဲမောင်နာကျင်နော်နာကျင်မှုတွေငါ့ကိုပေးတဲ့သားဆိုပြီးတော့မဲ့လိုက်တယ်။ဒါပေမဲ့လေအာကကျတော့သူ့သားဘလို့နာမည်မဲ့လဲမောင်ပျော်ရွှင်လို့သူကနာမည်မဲ့နော်ငါကိုပျော်ရွှင်ခြင်းနဲ့တည်ဆောင်လာပေးတဲ့သူသူကိုယ်တိုင်ဟာလေပျော်ရွှင်တဲ့ကလေးတယောက်ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်သူဟာအလိုရှိပြီးတော့နာမည်ပေးတယ်ဆိုတာမြင်ရတယ်အဲ့တော့ကျမတို့ရဲ့ဖခင်သခင်ပေးတဲ့အရာတွေကိုကျမတို့ဘလို့သမုံနေလဲတိတ်ကိုအရေးကြီးတယ်ဒီခါလေးကြာရင်
ကိုအတွက်တက်တောင့်တက်တာမဖြစ်တဲ့အရာတွေဖျားကိုပေးလာတဲ့အခါမှာ ဟာ အဲ့ဒါတော့ငါ့ကိုဆုံးရှုံးစေဖို့ပဲ အဲ့ဒါတော့ငါ့ကိုဒုက္ခပေးဖို့ပဲ အဲ့လိုမမြင်မှနဲ့ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာရဖို့လို့မြင်မှာ အာမင် ငါ့အတွက်ကောင်းကြီးပဲ သင်မကြုံကျင်တဲ့အရာတစ်ခုနဲ့အခုကြုံလာရတယ်ဆိုရင်တောင်မှ ငါ့အတွက်ကောင်းကြီးပဲလို့မြင်ပြီးတော့ ဝန်ခံလိုက်ပါအဲ့ဒီအရာတွေကတင့်အတွက်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာအဖြစ်ပြောင်းလဲလာမှာဖြစ်တယ်အာမင်အဲ့တော့ကျမတို့ကကိုယ်တိုင်ကဝမ်းမြောက်ဖို့ရန်အတွက်ဖခင်တခင်အလိုရှိရဲ့အာရှာဟာသူ့မိခင်ရဲ့ကောင်းကြီးပေးစကားအပြင်သူဟာမောင်ဝမ်းမြောက်ဖြစ်လာတယ်မောင်ပျော်ရွှင်ဖြစ်လာတယ်သူဟာပျော်ရွှင်ခြင်းနဲ့တွားရတဲ့လူတယောက်ဖြစ်လာတယ်ကျမတို့စံစာတွေမှာဒီဣသရေလစနစ်နွေမှာအာရှာအမျိုး
ပြောတာခဏလေးကျမတို့လေးလာတဲ့ခါမှာလေမြင်လိုက်မယ်ဒီအမျိုးအနွယ်ကအချားမျိုးနွယ်နဲ့မတူဘူးကြီးမတဲ့ဖရားရဲ့အထုမျက်နှာသာခံစားရတာဖြစ်တယ်နာမည်မှာကဘာစပြီးတော့ပေါ်နေပြီနာမည်မှာကမောင်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာနာမည်မှာကမောင်ပျော်ရွှင်လို့နာမည်ပေးထားကလေးကနေကျမတို့မြင်နေရပြီဖြစ်တယ် အဒီအာရှာရဲ့တတ်တာကိုကျမတို့ကြည့်တဲ့အခါမှာဖရာသခင်ရဲ့တဘာဝလိုမျက်နှာသာထူးခြားတဲ့မျက်နှာသာနေရာယူတယ်ဆိုတာတွေ့မြင်ရတယ်။ဖရာသခင်ကျမတို့ကိုကောင်းကြီးပေးခြင်းနဲ့ဖရာ။ဖရာသခင်ကကျမတို့ကိုမျက်နှာသာပေးခြင်းနဲ့ဖရာဆိုတာအာရှာရဲ့အသက်တာကိုလေ့လာရင်ထင်ရှားရှားကျမတို့မြင်ရတာဖြစ်တယ်။အာရှာကောင်းလို့ပဲမဟုတ်ဘူး။အာရှာပြည့်စုံလို့မဟုတ်ဘူး။ဒါပေမဲ့ ဖရားရဲ့ရွေးကောက်ခြင်းဖရားရဲ့ကောင်းကြီးပေးခြင်းနဲ့နှလုံးသားကောင်းတဲ့အဖေရဲ့နှလုံးသားကြောင့်အာရှာဟာကောင်းကြီးခံစားရတာဖြစ်တယ်အာရှာသူ့ရဲ့မိခင်ရဲ့ချစ်ချင်းမြတ်တာကြောင့်မွေးကလေးကနေပြီးတော့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာနာမည်နဲ့မွေးဖွားခွင့်ရလာတယ်ဟာလေလုယာအာမင်အကျွန်တော်သိဖို့လိုတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ကောင်းကင်ဖခင်ဟာကျွန်တော်ကိုသိချစ်တယ်ကျွန်တော်ကိုကောင်းကြီးပေးခြင်းနဲ့ကျွန်တ
Gong and Pagging, I'll let tomorrow with Gide Kama. No, one meow seed or do look, mean. Payan can have a tomorrow to one meow seed, I'm a ho. Tomorrow gully, payay and a lone dago. One meow seed or do repeat. Payay and a lone dago. Genus genu zere do repeat. Ame? Jordan, a piad gang out gin or say so ni mabe. Piad gang out gin or daughter town a yak chin ni mabe, and the law of Mari Loda. Then makes with dealer, Piava makes you gire kama, aya gin, a wamyang ni rapchet. Then with gireka don't a yak chin say she amabu, then with boy patchin up your bar. Piad gang at Jamaru go wamyang chinelli, peep agent. Two go and Jamaru upon my wamyang the low. Jamaru a tamale, any wamyang chin alone than it, Jamaru go peep agent up. She doesn't do the Najan can you go and a kuniman de lobury. Thwala, wamyang do sing it as a salo. Shun lano sing is a bee go dalo. Then budo a murugo, Piad can wunk no mui. The boy ballet. God's approve you. Payad can he think go lekane. Payad thing go lekane. Payad thing go chite. Payad thing go yeshu krija molo. Do ye tadami be lekan bizurago tine. Jamaru ha palo pube genole. One yam pube genore. Ima biodulu ve toalo. One yado sane as a salo. Shunano sane is a big go talo. One yam yama. Moyama mahopu. Bioma okuchanga. One yam yame chimpide. Moyame Jim Hobu. Ame, Patanle, Payaki thing with thick chill of it. Ashaga, any gongji mingle out to a canzare. Ashaga, Payaya, a two minada canzado du pite. Jamarule, Ashaya, anointing low at it. Ame, go go go. Mago, my gongin parking a chinade, lecane, the board to re, ayare, chinu one meow days rago. ตีบี้တော့ตွားတဲ့သူဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်လို့တယ်ကျမတို့အဖေရဲ့အားရခြင်းနဲ့ဝမ်းမြောက်ခြင်းကိုယ့်အပေါ်မှာရှိတယ်ဆိုတာကိုသိရင်လေကျမတို့ရဲ့အသက်ရှင်မှုတွေကမတူတော့ပြောင်းလဲသွားမှာဖြစ်တယ်ဒါဆိုတော့ကိုယ်မကြင်မနှက်ဖြစ်နေတာကိုတီးပြီးတော့အဲ့လူနာမှာနေရတာဟာတော်တော်လေးကိုမလွယ်တဲ့ကိစ္စဖြစ်တယ်ဟုတ်လား ငါဘေးချိန်များစူတော့မလဲဆိုတော့အကြောင်းယုံစိတ်တွေကပဲလေကမောက်ကမတွေဖြစ်စီတယ်เนาะအလွဲအမားတွေကိုတခါတည်းလုံမိတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါမဲ့ကိုနားမှာရှိရလို့ကိုချစ်တယ်ကိုကိုလက်ခံတယ်အားရတယ်ဝမ်းမြောက်တယ်ဆိုတော့ကိုတည်တယ်ဆိုရင်အဲ့လူနားမှာနေရကျမတို့တို့တကယ်ကိုလွတ်မြောက်တယ်လွတ်မြောက်ရုံနေတာမကဘူးကျမတို့ကိုပို့ပြီးတော့ confidence ရှိစေတယ်ကိုလုတ်တဲ့အရာတွေမှာအကောင်းဆုံးလုတ်ဖို့ရန်အတွက
Amen. A tomorrow gong in parking and tomorrow with Jane and Luckhannies or with TV at the shim or take go eegy. Eddie Yaga Tingo. A child luring a quacha doze lame. Loka than anything quacha la lame. Go go payaya tame a badules or a matine luring a thing or quacha ze lame. Then Bobby of Mjolinja de Sheila lame. Now Piakin Chijimama Tongjanes with Mjolinja de Sheila. Payako Jane at this one with the usoy. Blue Mjolinja, Chijimama Shimale. ဖះကိုကျင်းတဲ့တဲ့ဆိုတာတိတဲ့အတွက်ကြောင့်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကိုတန်မျောလင်းရဲတယ်ကြီးမားတဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကြီးမားတဲ့ဘိတ်သိမ့်ချင်းစုကျေးစုတွေမျောလင်းရဲတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုဖះကကိုကိုချက်တယ်ဆိုတာတိလို့ဖះမချက်တာမဟုတ်ပါကျမတို့ကမသိတာဖះရဲ့မေတ္တာကိုကျမတို့ကမမြင်တာဖြစ်တယ်ဒီနေ့မှာအာရှာလို့မျိုးပဲမိတ်ဆွေမျက်စိဖွင့်ပြီးတော့မြင်ကြည့်စေချင်တယ်အာရှာပေါ်မှာသ
amnya ngaku wanyau si do dulu mien dulu. Kang gen pa gen ngale cumaru ku cide kama. Ngaku wanyau si do dulu pade lu tengok mien ni. Hallelujah, Hallelujah. Tengok tu, payah ya cuma betul le so tilo sen tengha. Betul apa? Tengah jomji je ni kuala me. Ngah payah ngau dah lupa je ni so jomji je. Payah ngau dah lupa ni ni so jomji je. Kualam, akelo pihak itu dengan ko pihak macam cibu lo mien ni resoi no, sutau ye nama cici mama tau ye mamo, kalau jono ko piba lo piu ye mamo ho, ko mien ko baka belu ya melu mien mi pihak baka ko lupa cincin macam cibu lo dengan dua ni mi mampir de, cuma lo culu re, sutau ni ekama cici mama ni baca mu tau nale, ko pihak itu mah betul le so mati de tu jam pihak. Cuma aku aku betul leh so ti lah. Payah ya tema cuma aku payah pelau di China leh so aku ti loh sih. Cuma retas soal naik huri leh kuala macam ni. Cuma aku payah dekha China ayah leh so ti leh tu jam mulu. Cuma aku lusa huri kuala macam. Umat cuma dia hore kama. Cuma aku payah dekha China deh. Ayah leh so ti leh tu. Cuma hobi orang kama confidence sih ni cuma hoye deh. Cuma hobi orang ayah pula payah beti dek gua alol alol meh so aku cuma young ni tu jam. Cuma hobi orang kama caw yang cuma siu pihat. Pihat kena tergebe cuma hobi orang mah tu yang wujud orang amir masa birap je. Wujud orang pihat kalau orang nalo na auto tiye. Cuma hobi orang ayari mah cuma dia orang koram tu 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 pare. Cuma yang lawyer kau tu tu boh tu le. Tu cuma aku cete. Tu cuma yang nama si ni le. Tu cuma aku masa pih meswa. Cuma sekarang itu. Cuma di ni ama yang ni lah. Dia cuma lu cuma ni ya time mana, nunggu baru hobi orang ni rapi sade. Mesti ten lalu deh lomgan ni mah payah atu pasi meso, yongji bi sejamu ne, sahden cilen lama. Ame, lu cuma lu payah dek yang dah dek, kau ye pakai sade, payah dek cuma lu gua jina deh so, tilo sih, ten mikore dua payah be pilihalim. Luriu mah mikoro, cow luriha, kakeri pi tanari ne cow ne ka, balu luri si gua tu alisur. Payah dek tu lu gula mah kamu lu tu cene dua. Payah ngai pi tanari narham cuma mah hoba. Payah ngai gua kyusai mah ho. Tu lu arah ngai pobi kyusai ome. Payah dek ngai lu kama mah bulu mien ni dek dua. Mesui mah hobu. Payah dek mesui atau narham cene. Payah dek mesui kakeri pi tanari gua narham biro tiashin be cene. Lure patient pun ayam elu dengan yang ni so payah kan patient pun ayam elu bobi lor ama yang ya ame, ame, eh pinjam aku payah kan pinjam aku tak cut deh, pinjam aku tu aku wanya si doh tu cut deh so ting, pinjam aku koko kotam botara kuala lime, aku lure bawa aku cut lo dah sih, koko kotam botara, koko thaitan elu memiem, payah ni dah ni thaitan elu memiem, akau zong do iya ni thaitan elu memiem, kau jin mengalah ni koko thaitan elu memiem. Tabahwal pun piaya kaumji mengelari, atuh mian nadari, mian nadah swapale, tu mian meyare ayahu, ya jenis ni. Cuma ruh mian nadah si do duri, tu mian ya naingne ayahu be yare duri mahu, tu mian yare ayahu ram meyare luri le mahu bu, cuma ruh tu mian meyare naingne ayahu go ya do duri piade, atuh mian nadah si do duri, aja alulu. Aja, atuh mian ada kanzar. Acha ni kor mejar ek kaumji mengla, tu atuh cahsua kanzar. Cuma ru payah kan, ko belau cile suatu. Cuma ru ye tempu, cuma ru betul le suatu nala lale me. Eka mac cuma ru yongji jenek kuala lale me. Cuma ru yongji jen kuala ni mian, ten yongji di ni ni ten naip si lo piot harap si lejo. Cuma ru yongji jen kuala ni mian, cuma ru bawa halak kuala lale me.
အာမင်အဘေနေရကနေစပြီးတော့ကျွန်တော်ပြုတ်ပြရမှာလေကိုကိုကိုဖျားသခင်ဘလို့မြင်တယ်လဲဆိုတာကိုသိခြင်းကတိတ်ကိုအရေးကြီးအဲ့ဒီမှာမှန်ကန်ဆိုတာကျွန်တော်မြင်မှုလို့ရဖျားငါ့ကိုချစ်တယ်ဖျားငါ့ကိုလက်ခံတယ်ငါဟာဖျားသခင်နှလုံးသားကိုဝမ်းမြောက်စေတော်သူဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်စတင်ပြီးမြင်မှုရန်အတွက်လို့တယ်အာမင်ဖျားခင်ဒီနေ့သင်ပြောနေတဲ့ငါသမီးငါသားသင်ကိုငါပိုင်ဆိုင်ခွင့်ရတာအရန်ကျေနပ်တယ်အားရတယ်ဂုံယူတယ်ဖျားခင်သင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဂုံယူနေတယ်ဖျားခင်သင်ကိုမကြည်မနဲ့ဖြစ်နေတာမဟုတ်ဖျားခင်သင်ကိုဂုံယူနေတယ်အာမင်အကျွန်တော်တို့ကိုယ့်ကိုယ်ဘယ်သူလဲဆိုတာသိလိုက်လူတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကသူတို့ရဲ့တန်ဖိုးကိုသဘောပေါက်ပြီးတော့တန်ဖိုးထားတတ်လာလိမ့်မယ်ဘာကြောင့်ချို့လူတွေလူတွေကိုချင်းအလိုမကျမှုတွေနဲ့ပဲပြည့်နှက်နေရလဲလူတယောက်ကိုအပြစ်တင်ဖို့ဆွဆွဲဖို့နှိမ်လိုက်ဖို့ကဲ့ရဲ့ဖို့ဘာကြောင့်အရန်လွယ်ရတာလဲဆိုတော့အဲ့ဒီလူရဲ့တန်ဖိုးမတိတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီလူရဲ့တန်ဖိုး तू မတိခြင်းဟာသူ့ရဲ့တန်ဖိုးလေ तू မတိလို့ဖြစ်တယ်တော်တော်များများသောလူတွေ तू များအောင်ကဲ့ရဲ့အပြစ်တဲ့အတင်းပြောတတ်တဲ့လူတွေကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်သူတို့ကသူတို့ကိုသူတို့လေအကောင်းမမြင်တတ်ဘူးဆိုတာကျမတို့တွေ့ရတယ်ဝမ်းနေစရာဖြစ်တယ်ကိုယ့်ကိုအကောင်းမမြင်တဲ့အရာကကိုယ်ပဲမရက်သွားဘူးအဲ့ဒီဆိုးကျိုးက तू များနေစီပါပါသွားတာအဲ့တော့ကျွန်တော်ကျန်းစာထဲမှာစာလံကျမ်းခန်းကြီး16အငယ်3မှာဒီလိုပြောတယ်ပြည်တော်၌နေသောတန်ရှင်းသူနဲ့ထူးဆန်းသောသူတို့ကိုသာနှစ်သက်ပါ၏စာလံဆရာပြောတဲ့စကားလေး तू နှစ်သက်တဲ့သူတွေရှိရဲ့တဲ့အဲ့ तू ကဘယ်သူတွေလဲဆိုတန်ရှင်းသူတွေပြည်တော်၌နေတဲ့တန်ရှင်းသူတန်ရှင်းသူဆိုတာဘယ်သူတွေပြောရလဲခုကာလမှာယေရှုကိုမိမိကယ်တယ်ပိုင်ရှင်ဖြစ်ယုံကြည်သောသူတွေဟာတန်ရှင်းသူတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီတန်ရှင်းသူတွေကဘလို့လူတွေတဲ့လေထူးဆန်းသောသူတို့တဲ့ဟာတန်ရှင်းသူတွေကိုဘလို့မြင်လဲထူးဆန်းတဲ့သူဖြစ်တယ်လို့ဆာလန်ဆရာဒါဝိတ်ကမြင်တယ်မိတ်ဆွေသိလားကျမတို့ဟာထူးဆန်းသောသူတွေဖြစ်တယ်ကျမတို့ဒီတန်ရှင်းသူဖြစ်တဲ့ဟုတ်တယ်ယေရှုရဲ့အသွေးတော်ကြောင့်တန်ရှင်းချောင်းမတ်သောသူများဖြစ်လေဟာလေလုယာဒါရင်တော့မကသေးဘူးကျမတို့ဒီထူးဆန်းသောသူတွေတဘာဝလုံးလူတွေအောဘွေကောင်းတဲ့မျက်နှာသာကိုခံစားရတော်သူတွေဟာလေလုယာအာမင်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့တဲ့သူတို့ကိုနှစ်သက်တယ်ကျမတို့ယုံကြည်သူအချင်းချင်းချစ်ရလားယုံကြည်သူအချင်းချင်းနှစ်သက်ရလားအာမငါသူ့မကြိုက်သူ့အကျင့်ငါမကြိုက်ငါသူ့ရဲ့အလုပ်ပုံကိုင်ပုံငါမကြိုက်သူ့ရဲ့အားနေချက်တွေငါမကြိုက်ကျမတို့လို့မြင်နေသေးလားမဟုတ်ပါကျမတို့ကိုအချင်းချင်းချစ်ဖို့ရတဲ့ဘုရားခင်အလိုရှိကျမတို့အချင်းချင်းလက်ခံဖို့ရတဲ့သူကျမတို့ကိုလက်ခံတယ်လို့ကျမတို့လည်းအချင်းချင်းလက်ခံဖို့အတွက်ဘုရားခင်အလိုရှိတာဖြစ်တယ်အာမင်အဲ့ကျမတို့အရေးကြီးရဘုရားခင်ကိုယ့်ကိုဘယ်လိုမြင်လဲဆိုတာသိဖို့တိတ်ကိုအရေးကြီးကိုယ်တိုင်လည်းကိုယ့်ကိုယ်အဲ့ဒီတိုင်းမြင်ဖို့လိုတယ်လို့သူများကိုလည်းဘုရားလက်ခံတယ်ငါလည်းလက်ခံတယ်ဆိုတော့အမြင်နဲ့မြင်ဖို့ရလိုတယ်အာမင်ဟာလေလုယာဟာလေလုယာအဲ့တော့ယာကုပ်သူရဲ့တာအာရှာကိုကောင်းကြီးပေးတဲ့အရာကိုကျွန်တော်တို့အတူတူကကြည့်အောင်ကပောက်ကျန်ခန်းကြီး49အငယ်20မှာသူတို့ကဖတ်ရအောင်အာရှာ၌ဖြစ်သောအစာသည်အရသာနှင့်ပြည့်စုံ၍မင်း၏ခဲဖွယ်စားဖွယ်တို့ကိုထုတ်ပေးလိမ့်မည်ဟာလေလုယာအာရှာရဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာဟာပြောရမယ်ဆိုရင်တကြောင်လေးပဲဖြစ်တယ်အရှိမလာဘူးအရှိကဂတ်လိုပဲအရှိမပါပါဘူးဒါမိတ်ဆွေသိလားအာရှာဟာအဲ့ဒီကောင်းကြီးလေးတကြောင်ကပင်လင်သူ့ဘဝရဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာဘလောက်ထိကြီးမားလဲဆိုတာကိုဖော်ပြနေတာဖြစ်တယ်ပထမဆုံးပြောရစကသူ့နိုင်ဖြစ်တဲ့အရာကတဲ့အရာသာနဲ့ပြည့်စုံတယ်ပြောရမယ်ဆိုရင်သူ့ရဲ့တက်တာတွေကထွက်လာတဲ့အရာတွေဟာအရာသာနဲ့ပြည့်စုံလိမ့်မယ်အတိတ်ပဲရှိလိမ့်မယ်အကောင်းဆုံးသောအရာတွေဖြစ်လိမ့်မယ်အာရှာဟာဘလောက်ထိကောင်းကြီးပေးခြင်းခံစားရလဲဆိုရင်သူဟာတဲ့ရှင်ဘုရင်တွေကိုတောင်မှစားဖွယ်တောက်ဖွယ်တွေကိုပေးနိုင်တဲ့သူဖြစ်လိမ့်မယ်ရှင်ဘုရင်တွေတောင်မှသူ့ရဲ့အစားတောက်တွေကိုပေးတဲ့သူဖြစ်လိမ့်မယ်အဲ့ဒီမှာသုံးထားတဲ့အခါမှာခဲဖွယ်စားဖွယ်ဆိုတဲ့အခါမှာ dessert တို့လို့မုတ်တွေကိုပြောချင်တာဖြစ်တယ် dessert သိရနော်အဲကျွန်တော်တို့ထမင်းစားပြီးခါအချိုတဲတဲ့အခါမျိုးမှာစားတဲ့အစားအစာမျိုးတွေအာရှာဟာတကယ်ပဲနောက်ပိုင်းမှာလည်း
သူသူ့ရဲ့မြို့ကနေပြီးတော့ထွက်တဲ့အစားအသောက်တွေဟာအရင်ကအရသာရှိရဲဆိုတော့ကျမတို့သိရတယ်เนาะဒါတော့တမိုင်းမှာကျမတို့ပြန်ကြည့်ရင်မြင်ရတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုပဲယာကုတ်ကပြောချင်တာမဟုတ်ယာကုတ်ပေးတဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာဟာအလွန်ကြီးမာတာဖြစ်တယ်အာရှာရောယာကုတ်ဘယ်လိုကောင်းကြီးပေးလဲဆိုရှင်ဘုရင်နေရောင်တင်ဟာကျွေးနိုင်နေသူဖြစ်လိမ့်မယ်ဘယ်သူတွေကရှင်ဘုရင်နေရှိမှမတည့်
Joy, what chanter is we have a shimmy and she win lo yard? Shimmy and you will let some pana set a loser blue lurile. Joy, what are you doing, Peter? Gonte, Jimari Lurigab, a shimmy and she will win lo yard. Asha a muha, a little mule Peter. Payin' a she will win going yard, duri pillar. Three joy watching job, three army and gongs are in job, throw her lure or dream when I need, Taman lure or dream when I own in a macabu. Shimbe and Nego Rama dream when I need, Shimbe and Suraga along the day, I met through my accounts only she be da. Accounts only pine sign be da. Babylon Lutia treated yaw through a sire male, throw she a sari to po gonglo. Asha has shimbe and sari a sata po gongle a sago. Pain I know do pit. Pure me three. Luxury, Zane can be seen, Zane can sat out the shimmying you have sat out up here. Every a yahoo to have sat down, I do do it. Ha, a jam my accounting lap here. Asha upon my Jacob be the countya. Joy watching counting pingla. Joy what a big thing. Tomorrow, Dima be macabre, can I need tomorrow? Moshe, I shall be the counting lama jimmy, so late tomorrow, mea. Asha, joy watching counting lao can zayar. Do I take a twelve other mea along a yada named Bizum? Do have the dozen layout tema, two charry gongi mingle out canzado do get it. Do ga, do it the boga, tomorrow Bamiale solution. Do have joy worry gongi mingle out canzarale. Do it low soundly the miama, a gongs on low sound loser, tomorrow do ya. A jungle is a bottom house on pure ashan, night pito asadi. A yada named Pizum, Yuelo, Bura Pieter, to a three a tail a twelada mea ya alumuto, a gongs on low sound is watch marum ya. I mean, a gongs on low sound in Amaga. Elum you pipo ya and drill a payaga to pay date. Don't take a twelada mea ya alumma, a yada named Pizum. Miss Edila, then lenne tide a yaria, gongi pilame. Then lenne tide a yaria, to mea tida number two, two charlame. Hinchada gentle do. I may hinchada my bathe shire lua, pobi a yada gown chanine. At the lobe, asha ha, low soundly yayama, two jarre, gongi she, two jarre, bathe she up here. At the more asha ha, the yamale, to need her name, you ha, joy ware, a new pillaris, or tomorrow, niare, the name a Yoshumasama, through a muiri quereca, Yoshumasa, can you suck go, and a nasali, and the tongs at the majority, Bamian, les or asha, yare, muha, mire pile. Can't the shout pit. Mire pile, can't the shout pit, a dredge or a near her comb duello, a gongzon near pite, any near gani bureau, a gongzondo, the minerals, the no, the mirega lare, gongji de ye boani lare, gongji de ye tegani lare, gongji minglare, satapin miare, ye any palapinated in a jena nolo, lounza seedy, notaria, a jango zeji bureau, take it dambo she de. Yet an ari pit, an ari twatte nia pit is what you mean. At the nia bemezo asha ha, gongji canzayare niama, nia jari. Thuha, any mirepin lent a shau ha, gong de re nia pitalu. And what's your gongne, asha ye, kayanga, tu jari niaga, bari odiga gong duileso. The gate zinc empty city, luxury busy gong duire nia pila. You dama, a chicken lo a chair, nonsense is a alumubem hobu. The gate zinc empty city, kunaran beautiful. Mini sayare sasamu. Alumu gong mone a yariha. Do ye migani bureau petan doyaris, which maru, nindriara pite. A do go payaga a two yanada bide. Biobong, joy watching, bait they bide. Miss Wille, dini asha ye gongji mingla lo ade. Joy watching bait they payad can be gen. Jewa Jim Bede Lupiolushin, Jama Kurai Millen, no, a yenonga, Luemas on Yene Yashi, Crane, a chame chanda gene, Payada king, Kudon Lopido, the tape kitchen, Jama Alumum Yampure. I'm a moil, Alumu Jewa Jene, but the Bidia Horace Yari Mine Kama, Yenonga,
เสียเรียอลุงไว้กောက်ฉินลุทีเนจวยวะจินจองไม่ปิโอเนเนาะงารู้ตรุอลุงไว้แท้อ่างลุဆိုပြီးจม้าโกไรมาล้วยเนี่ยอเมียนเนี่ยมาอัตษิญแค่ปูเรจวยวะจินเนี่ยปัดตะลุชิยเต็บပြီးတော့မယုံခဲ့จวยวะจินဆိုတာကจม้าထင်เนี่ยအရာကတော့ယုံကြည်သူတွေကဖျားသခင်စီကနေရဖို့ရန်အတွက်မရမကလိုချင်တဲ့အရာတစ်ခုသူတို့ဘက်ကနေပြီးတော့ပဲမျှော်လင့်တဲ့အရာတစ်ခုလို့จม้าထင်ခဲ့တယ်ဖျားသခင်จม้ารู้จวยวะစီခြင်းเนี่ยလို့จ
ူးတယ်နော်ကျွန်မနှုတ်ကပတ်တော်မသိတဲ့အချိန်ပေါ့နှုတ်ကပတ်တော်နားမလဲတဲ့အချိန်ကိုရိုင်းရန်တမ်းပြီးတော့ထင်တဲ့အချိန်မှာအဲ့လိုမျိုးမြင်ခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ကျမ်းစာထဲမှာအဲ့လိုမပြောထားဘူးကျွန်မနေတူတရားဟောကျမ်းခန်းကြီး၈အငယ်၁၈ကိုကြည့်ရအောင်သင်ဘုရားခင်သာဝရဘုရားကိုသာအောက်မေ့ရမည်အကြောင်းမူကားသင်ဤဘိုးဘေးတို့အားကျိန်ဆိုတော်မူသောဗြဟ္မဉ္စတရားတော်ကိုယနေ့ကဲ့သို့တည်စေလိုသောငါစီးစိမ်ရတတ်သောအစွမ်းတတ္တိကိုဘုရားသခင်ပေးတော်မူ၏နောက်တစ်ခါနောက်ဆုံးကြောင်းလေးပြန်ပြောခြင်း ਨੇ စီးစိမ်ရတတ်သောအစွမ်းတတ္တိကိုဘုရားသခင်ပေးတော်မူ၏ဝါဖယားတကင်ဘာကိုပေးတယ်တဲ့လေစီးစိမ်ရတဲ့တော့အစွမ်းတတိတနည်းအားဖြင့်ပြောရမယ်ဆိုရင် power to get wealth ကျွေးဝဖို့ရန်အတွက်ဘိတ်သိက်တကိုးကိုဖယားကပေးတယ်ဝါမိစီတိလားအနာယောကငြင်းချင်းဘိတ်သိက်ဖယားပေးသလိုပဲလွတ်မြောက်ခြင်း deliverance ဘိတ်သိက်ဖယားတကင်ပေးသလိုပဲလူတွေပြောင်းလဲခြင်းအမှုတော်ဆောင်ဖို့အတွက်ဘိတ်သိက်ဖယားတကင်ပေးသလိုပဲကျွေးဝတဲ့ဘိတ်သိက်ကိုလည်းဖယားကပေးတယ်ကျွေးဝချင်းဆိုတာကဘုရားသခင်လူသားကိုပေးခြင်းနဲ့ဘိတ်သိက်ထဲကတခုပဲကျမတို့အနာယောဂငြိမ်းဖို့ဘုရားအလိုရှိလားလို့ပြောမယ်ဆိုအားလုံးကအလိုရှိရလို့ယုံကြတယ်ဒါဆိုရင်ကျမတို့ကိုခန္ဓာကိုယ်ကိုယ်တော်ကျမ်းမာစေခြင်းနဲ့ဘုရားကခန္ဓာကိုယ်ကျွေးဝဖို့ရန်အတွက်သင်အသက်ရှင်နေထိုင်မှုမှာကျွေးဝတဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာနဲ့ပြည့်စုံဖို့ရန်အတွက်သင်အပြင်လူတွေပြန်ပြီးကောင်းကြီးရဖို့ရန်အတွက်ဘုရားကအလိုရှိတယ်ဆိုတာကိုဘာကြောင့်ကျမတို့မယုံနိုင်ရမှာလဲအဲ့ဒါဘိတ်သိက်ခြင်းတစ်ခုဖြစ်တယ်။အာရှာရဲ့ပုံမှာအဲ့ဒီဘိတ်သိက်ရှိတယ်။ဒါကြောင့်သူ့ထဲထွက်လာသမျှအရာအလုံးကကောင်းတယ်။ तू ဟာအဲ့ဒီဘိတ်သိက်ရှိတဲ့အတွက် तू စီးပွားလုပ်ရင်အောင်မြင်တယ်။ तू ဟာအဲ့ဒီဘိတ်သိက်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ तू ရတဲ့နေရာတိုင်းကအကောင်းဆုံးနေဖြစ်နေ။ဒီနေ့မှာတင့်ကိုဘုရားခင်အဲ့ဒီဘိတ်သိက်ပေးခြင်းလဲ။ကျွေးဝါတဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ။ဘာကြောင့်မို့ဘုရားခင်ပေးခြင်းလားလဲ။သင်ကို तू ကျေနပ်အားရဝမ်းမြောက်လို့ဖြစ်တယ်။သင်ကသူ့ရဲ့တာသမီဖြစ်တဲ့အတွက်အာရှာကသူ့ကို तू အဲ့လိုယုံကြည်ရယ်။ငါမျက်နှာသာရှိတော် तू ငါဟာငါရဲ့မိဖတွေကိုဝမ်းမြောက်စေတော် तू ကျေနပ်စေတော် तू ဖြစ်တယ်။သူ့ကို तू ယုံတဲ့အတွက် तू ဟာအဲ့ဒီမျက်နှာသာကိုယုံကြည်ခြင်းကသူ့ရဲ့အသက်တာမှာကောင်းကြီးမင်္ဂလာဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်တကားတွေကို तू ဟာယုံကြည်ခြင်းနဲ့ဖြန့်လိုက်တာပဲဖြစ်တယ်။ကျမတို့ယုံကြည်ခြင်းနဲ့တကားတွေဖွင့်ဖို့ရန်အတွက်လို့ရတယ်။ကောင်းကြီးမင်္ဂလာတကားတွေကိုယုံကြည်ခြင်းနဲ့ဖွင့်ဖို့လို့ရတယ်။ဖယားငါ့ကိုချစ်တယ်။ဖယားငါ့အပေါ်မှာကောင်းမြတ်တယ်ဆိုရင်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ဖွင့်ဖို့ရန်အတွက်လို့ရတယ်။အာမင်။အဲ့ဒါဟာတော့ကျမတို့စီးစိမ်ရတတ်သောဘိတ်သိက်ဆိုတာကအချို့ကဒီလိုပြောတယ်။ဆရာမဖယားခင်ပြောခြင်းနဲ့စီးစိမ်ရတဲ့ဘိတ်သိက်ဆိုတာကျမ်းမာခြင်းပြောတာထင်တယ်နော်။အချို့က blessing လို့ပြောတဲ့အခါမှာအမျိုးမျိုးပါတာ။အိုးအဲ့ဒီထဲမှာဟုတ်လား။ကျမ်းမာခြင်းလည်းပါတယ်။ဟာမိသားစုတွေကောင်းဆုံးမိသားစုဝင်တွေပေးတာလေဒါလည်း blessing တစ်ခုပဲလေဆရာမ။ဟုတ်ပါတယ်မိတ်ဆွေ။ကျမမငင်းပါဘူး။ဒါပေမဲ့ဒီမှာပြောထားတဲ့ power to get wealth ဆိုတာကတော့အဲ့ဒါကိုပြောတာမဟုတ်ဘူး။သင်ကိုငွေကြေးပိုင်းဆိုင်ရာမှာပင်လေကောင်းကြီးဖြစ်စေမယ်လို့ဘုရားပြောနေတာ။ပတ်စံနဲ့ပတ်သက်ပြီးယုံကြည်သူတွေအရင်ကြောက်တယ်။အဲ့လိုလည်းမကြောက်ပါနဲ့။ဘာလို့ကြောက်တာအချို့တွေက။ပတ်စံမကောင်းတာလုပ်တတ်တယ်လို့ထင်နေတဲ့အတွက်မဟုတ်ပါဘူးပတ်စံသူ့အတူနေအပြစ်မရှိပတ်စံနဲ့လူတွေကိုဆေးရုံပို့ပေးလို့ရတယ်လူတွေအနာရောဂါတွေကုသလို့ရတယ်ပတ်စံနဲ့လူတွေထမင်းစားလို့ရတယ်ငတ်မခေါင်းပါနေတဲ့ကလေးတွေတံတောင်းစားတွေအများကြီးရှိတယ်သူတို့ပတ်စံလို့ရတယ်အဲ့ဒါသူတို့ကိုယ့်ကိုဖျက်ဆီးဖို့ရန်တော့မဟုတ်ပတ်စံသူ့အတူနေအပြစ်မရှိဒါမဲ့ပတ်စံကိုတတ်မှတ်တဲ့စိတ်ကအပြစ်ရှိတာပတ်စံကိုမှားယွင်းစွာအသုံးပြုတဲ့အရာကအပြစ်ရှိတာပစံတော့တုံနေတာအပြစ်ရှိရမို့ဘာကြောင့်မို့ယုံကြည်သူတွေကငွေကြီးနဲ့ပတ်သက်ပြီးဖျားစီမှာစွမတောင်းကြတာလေဘာကြောင့်ကြောက်တာလဲဖျားငါတို့လောဘကြီးရလို့ထင်မှဆိုးလို့လောဘမကြီးနဲ့ပေါ့ပစံအောင်ဖျားအတွက်သုံးမယ်ဆိုရင်နှလုံးသားနဲ့တောင်းပေါ့အဲဆိုဘာကြောက်စရာလို့လဲဖျားသခင်အတွက်ဖြစ်တယ်ဖျားဘုန်းတော်အတွက်ကျွေဝဖို့ဖျားလို့ရှိရဲ့အာရှာကိုဘာကြောင့်ဖျားသခင်ကကျွေးဝရကောင်းကြီးမင်္ဂလာပေးလေဆိုအာရှာနဲ့ပြန်ပြီးတော့ဖယားကကြီးမားစွာအလုပ်လုပ်ဖို့ရန်အတွက်ရှိရတဲ့အတွက်အာမင်မိတ်ဆွေကျွန်မပြောခြင်းနဲ့ကျွေးဝဖို့ရန်တော့မကြောက်ပါနဲ့
จ้วยว่าจิ้นอึนตั่วผิดเลยโยมมาจ้วยว่าจิ้นโหจောက်เตซวยจ้วยว่าจิ้นหงาตั่วบ่ฮู้ลุตินโยมเนซวยพะย่ะทะคิงจนเราบ่ต้องมาเนลุเปียวดาเนอดุดุเว้ผิดพะจ้องเลยซอพะย่ะทะคิงต้องปิ้วบ่ยินตั่วงวยจี้หาโลอะเดพะย่ะบ่จ้องมุลูเรโจยว่าเรเปยไตเปยจินบ่จ้องอาชาโจยว่าเรเปยไตเปยจินน่ะพะย่ะต้องเสียชีเดตั่ว เอวังเกลีโฮมงวยจี้หลูเรจันซาจองนี่ลุ้มงวยจี้ดิหลูเรมีบ้าแม่คลีดิเปี่ยวซ้องวินเนเนจมรุลุตรุฤดิกูอเสคันเนอะคามางวยจี้ดิหลูอัดเดจมรุกูรอจันเราปะสันไม่ไปบาเนยะเรซูรินตะโบอ่ะบาเลกูรอจันเราไม่ต้องมาเนหลูเปียวดาเนดุดุเวกูรอจันเราต้องไม่คันจิมูจันเราไปมะเนเน ဟုတ်ပါတယ်လောကမှာလဲစာရန်ကသူလဲပတ်စံတဲ့လူတွေကိုဖျက်ဆီးတတ်တယ်အဲ့ဒါကိုကြောက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ယုံကြည်သူတွေကငွေကြီးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကြောက်ရွံ့နေစိတ်ရှိရဲဆိုတော့ကျွန်မနားလေစာရန်ကလဲပတ်စံပေးပြီးတော့လူတွေဖျက်ဆီးရဲ့လူတွေရှိအချို့လူတွေကသူတို့ရဲ့ဝိညာဉ်သူတို့ရဲ့စိတ်ကိုစာရန်ကိုရောင်းပြီးတော့စီးပွားတွေလုပ်ကြတယ်ဆိုတော့ကျွန်မတို့ကြားဘူးတယ်နတ်တွေကိုကိုယ
Alu low chin ye asong ta yala ka le kao ma ma ho. Pasan no ya me da me asong ma wan ne jin ni ne asong ta. Jam ma jin ni mi da su gwe bia jin ni hala. Phaya pe de kaung ji. Phaya pe de kaung ji ar blue song ta le. Tautan ta se na san ne ma pyo re. Thara phaya kaung ji mingla di season go phit se dai. Pyo paung thara phaya kaung ji mingla di season go phit se dai. Kaungji lo pyo re ka ba le ba le. Season le ba le. Actually, pure Kongji Lupure Kama, but some may pure a mobu, Jemma Jinlebar, Hobart, Jemma Jinlebar, Dabby May, Kongji a bow lepisi, really. Seizing up pissy. See, I dare pure a yend the boja. Yumji duriare. Piat can Kongji Pibazi Lupure in a lacane. Piat can you person in my Pibazi solution land or a day. The girl Kongji Pibazi Lupure are. We jerry Pibazi Lu a pure a hopula. Luria, Piatano, Kongji Pibu Sudan Biba. Arabale. A boy and bureau, but now we must solo genea, package on Weejima. Though was he will come to be a pugin and to do it. A chamaruga, have a village, the galunga da, quaita bureau bureau. That don't chance all it is, agent, or county mingle up, up your city, seizing or piss city. Piagin them was seizing pageant, and I'm doing the longa. Piagin them Weejima, Amiens agent, Jue was each in it, and I'm doing the longa. Tabime, Payai Gongji Mingla Papisit. To season nilly, when they jingle, your noro mumu. Ame, season never mpipurele, when they jingle, mayo, and Payai Gongji Pere so ye, Juewame, season yame, I mean, any season ah, Payai Payas yalare season, maye, moanea. A curious season ne yap, yes, see, do a curious season ne yabiro, no so shown or patamu, Payas yalara mo. Go ye. That memory, Apian yala rea, dam hoe, Saraman and a bomb bureau loaded yari, or look at my payas yala of money, so ye. Go in a long dark of mankane, payane go and shout lane to money, so ye. When ne am home, ain't seizing a thing like gongji pissy me. Lurim yas or like gongji pissy labe. Jamaro payat kinney. Jehovah Rafa paya pide, Luri yum jar. Jamma jim will be a paya. Yehovah Shalom, ha ying the chin be a pay up today. Yone. That's why Yehovah ye yez while yomo lure. Yehovah ye yez wa bale. Top banjinshin. Payad gin the jammas e the lo, payad gin the ying the chin a pain in the lo, payad gin the dinner sit type bay my pidalo, payad gin the thingo, top ban bajin it. I mean, payad top banjins of the daily maho. Chop your Abraham, payad two down moma. Tole piensen bide do Yehovah yi yi lu tamate phaya thauk pan bide a chain mi thauk pan bide long law so pu thauk pan bide mai sui long law so le na ma ka de taba wa lon thauk pan bide da phit de Abraham do taw mo ma to yauk la bu so da belu ma ma phit de belu ma le ma shi bu ai niya ma to mwe pe me naw to le to ma le shi da ma hou bu pi lo ai taw mo belu ma le ma la bu ai taw mo ma to de kaung shi ni de so da ha da taba wa lon
The Bawa Lum Pia Tauban Beda. Payadia Jamaru go Gangi, the Bawa Lum Bajan. Supernatural provision Payakin Bajan. Pyawan, the Bawa Lum Tauban Bajan. Ame, Jamaria Winnie Pagan says only I'm your dealer. Supernatural provision la Pede. Jamati no go better horica, I am excited Pede. The Yeni Autobama, Hoguayan. Maze thinly egg deedle will wink him up. Thing baby. Supernatural. The bar one lump. Pay a top and beat it, ya can zam. Top and beat it as a thin lure away top of my mobu. Do go and what the bar one lump gongji bema. Mamimbu, majabu, they the bones and in it. Gongji minglari thin to lalime. Hallelujah. Amen. A pay a bajon gongji bajon alisuro. Do ye a lure of nijima pizum, see chin lupit. Do ye a lure. Lure critter would deal up we and dwell. Lure piai come yet chin would deal up we and dwell. Eric dwell. We jiri loo at it. Pia come yet is what singing at the Mulubiumle. Pia come and all, but then it was a piolo miabu. Dream we will lure it through. Through loo at it. Saddle the top and baby lure. Need the harry pia po yendra. We ji absent. Pia can to come yet chin. Pia tachin. Amen. Jury a pajamulo chandara, pajam through a jury warale, Jamal Gabama chandas on Luria jury pit. Gabai pinyash and a toz on Luria jury. Pajamle Throughati, Paya had jury wadjum, pigeon e paya. Maro jury wabble paya a low sheet is what through Yomchi Edreja. Ame, makes it on Yomchila. Ain't been through her. A jewel wobble drill and kneel down through the Arabaliso. Say, would a put agent. Through her, Moshea through Sagri up your bidap yet, Piad came to a through her. Say, put a put tayam. Ero de yaw through a sound shout. Who chained till it through a sound shout? The poor bally. General Yala, a jewel one more general drop him ho, Piay, a little piece of mood up yet. Say, what a book paid as a bally. ကျွန်တော်ရလာရဲ့ကျွန်တော်တို့ပဲမဟုတ်ဖရာအလိုတော်ပြည့်စုံမှုဖရာနိုင်ငံတော်ကျေပြတ်မှုတွေ့ဖရာသခင်နေဆိုင်နေပြောပါအောင်ငါ့ရဲ့ကျွေးဝါခြင်းကဖရာနေဆိုင်နေဖရာနေဆိုင်လို့ဖရာကောင်းကြီးပေးတာတင်းကျွေးဝါခြင်းကဖရာအတွက်မဟုတ်ဘူးဆိုကောင်းကြီးပေးစရာအကြောင်းရှိချို့လွယ်ပြောရင်ကျွန်တော်လည်းချမ်းသာခြင်းနဲ့ဆရာမအမေတင်းနှလုံးသားပြန်ပြီးရွှန်းစစ်ပါတကယ်ကျွေးဝါဖရာအတွက်ဖြစ
tong ni rala. Cuma ada nama aku cuma sebab lipu biri. Tapi lo bebo le nolong nasi ye. Pernah alam payah dua biji cuma sakit cina. Payah le ajar mulu cuma sebab lo pupu bi pila lili. Percentage pupu pila lili. Payah ikan jia le cuma poma pupu miala lili be. Eh cuma apa biar amud ge. Cuma masih yang sih. Cuma yang wengi alam masih yang matar. Pajam mulu le. Payah dekian, pajang cuma opo opo kangji beli tu. Tu cuma opi raya, tu ne signe tu, tu ti raya tu, tu terpian pilihan me tu, tu ti raya tu opo kangji beli. Macam itu yang payah beli kangji mengelar. Payah terpian pilihan mana? Payah terpian pilihan me ya, soye payah dengan opo biro kangji beli macam ni. Amin, hallelujah. Payah cuma ru spirit of generosity, si zaman ni. Bagi cuma ya yore beli le si zaman ni. Asha ha. Jual warai bayi bayi sih, orang kau bayi kanjeng malay tuha bayi sih, sembunyi ni orang jual mui naik ni, tapi buat apa le? Belau tu je, yole seni dah bayi dah mau sih deh lulu le bayi. Wow, di ni tuh bawa spirit of generosity, ni ayu bazi, ye yole bayi je, ni ayu bazi. Hallelujah, piu bang, ame ame apa me? Ame bayi kanjeng malay ye yole. Pasal ini ni orang lumbu tebu tolai lulu sih. Atau anjir itu pemain terlalu dah lumba hodoh. Atau anjir itu mianan syabi pilih tu pelam. Kau mimi aku pilih orang aku dalam dalam orang wayteh aku. Ha mianan mianan ni pilih show bah. Aku pilih orang aku pilih do. Tapi lo pilih aku pilih orang aku pilih. Hallelujah. Tapi dia cint. Dia yang pilih kanjim pilih dia terlalu lili. Tapi aku pilih kecuali wajin pilih dia tapi pilih aku pilih. Amin. Masih aku belum yuk asha aku kamu jadi pilih. Cuma aku jiang. Dia aku jangan kau ni tungsa tau engen nasi liat nasi ngam aku pilih. Jenis itu, asha amiogoga,
Asha amyori tadamigo yawe mingala shivazi do. Ni ako chen in saint net tuijin. Mimi chego see nine nichin shivazi do. Te dega kalanjinodi. Then ne jiwa pin pijalemi. Te ne ya kalapchiti dang. Te aswanta ti pilemi. Ame adaha. Idrila san anoye winyan parkin pite moshi ye gongji bezaga. Asha ne asha ye munwe. Asha Munery Poma, Moshi Gamji Bede Yapsede. Asha Mudi, Tatami, Yam Mingla Shibazi, Deniavin Biomezo, Asha Mua, Tatami, Miazo, Mwipuana Mazi, Lodi Bayer. Biomezo, don't watch in Shibazi. E Aji Mabasi. And it been Dizaga, Piambiro, Nojamaru, Nadi, Piambiro, Hibielumu, Chichi de Akama, Palupian Lenzo. Asha is most blessed sons. Asha is most blessed son. That's the name of him. Most blessed. Gongji akanzaya zong tapchele me. Moshi alu gongji be. Mune son and ready ma asha di. Nyanada akanzaya zong dupchele me. Bajang le. Payam nyanada bobeira mnyana lai lu maho. Naro ka jama bian biome. Payam nyanada bobeira mnyana lai lu maho. Payagini, bedu po mama mianam lai. Ngadu po chit. Ngadu po gongji bime so amy maho. Bajamu asha po biro blesses pita le so. Jenza bio bida pite. Payajamaru miana lai dane alum lobu. Yumji jene aluluda. Asha ye yumji jenjam pite. Asha ka tukodu. Gongji kanzaya me lulo yonetra. Asha tukodu. Ngaha. Ngaye mi parigo. One yaw se do dulu tukodu mianetra. Miss Dila, Payang out, a yanchet a lotin yon edra. Payang out, gongji page and a lo yon edra. Then ha gongji a kanzaya zono do pilame. Ame, to a most blessed son, Peter. Tobomachi and Mianada, two or two jar. To Miani Mayana, I'm aria. Ah, Bajamolule. To ha yonji edra. Eri bien, to another gongji to cougaro. Ni a goje, sain a twilame. You are messue. Jenny ni guri, to a chijalame. Yotado, Dawe dole, paya gongji bibare. Tell me when is the other nigguri room chip? Yota so two nigguri two yams are. Dawe zole two nigguri two, gay ye de, pitten eh. I may asha jar to a gongji at hujar palazo. Me and nigguri a mango. Say net dwele me, the poor mule leza jali me. Throw her mango, wunk and jali me. Throw a ming net fountain a kama, daily me. Give it. Tomorrow, everybody they love unity spirit. Unity people, you and the pair at tomorrow will pay they be busy. Then now, like a luria thing would chit him yet, she lay me. But there is a thing going what the long out, pair they chit it. Payang out, yana da be it. Edward then have favor go. Yonedra favor go attracts pit. Your mount then favor yonedra favor attracts pit. Then bow yonay yonaya with it. Then see you, lara pit. Then a same yung is saying a Johnny a panla lame. Then I'm yanada she lo yo nyanada yare a Johnny at the now a panla lame. Okay, Ero duha no pure mesu mianada yado to be a twin ye Korea to go chichare. Jamaru ni a Kori Pajang to chile to a joy warao. I don't know Jamaru joy wabulura. Then you want to come a big and nine, top and nine. Goon ye be nine. Goon ye big and top and a luma chedelu gila. Say my manalu, you chedelu, she and she mabo, she and she mabo, double me. Pia pure, a lump pia, not written along down, I sharp on my you pace him. Ame, and I do ye, gongji pit, to a nigore goon ye be nine, maza be nine, it a nigore to cheddar. Tamele. Asha appears on a ludiarum hobo, two new corrigo to her, Athelumu, or influence loan, I near bait, dominion loan, I near bait, too much she be melee to the chain, the kamal to her, anegated chain she, at a palace or through Idrila Luri, no cannon view, winds up be a chain, cannon Luri, through good, nyanze a chain through Jonia. A come a Deborah got no no soap bureau, Idrila Lurigo, Pian Biro, the Lurigo, Pian type poyand. Kanani Lurio, Pian Taipo, and Lusure, Kama, Asha, Malagi, Buzajmar, Niar.
Now, the other Jimas are canning and a sacoma. Gilab di daro di, your amid the penna, ne was on nejae, damn you the temozi nama, a bejang ne yet the knee. Asha, a mudi le, pinle, canna, the mosaya, guido night, malope, ne was on edi dega. Though payaga ne a goody, bomb, amena da baby, me, moshi, apimena da baby, me, the gigrid of you wins are a kama. Asha ha. Sit down, Miss Ro, Mataibu. Do name me a ning channel. Do name ye got ne one ear. Adra to her, I'm a sapiro, name was one nibus on pieres, which more do ya. One is ya pied. Adra, Deborah got so mad harris or do ya. Tabby me, Asha, now die ya dead. Dear Muya, Maris or Mine Kama. Get on key yaw lay yaw go. Get on a midran lurio, pian type hoy and draw corre kama. Asha, mu up yam palares or do ya. The other Jimas are can you chow me don't sang a match or do ya, eh? Ero Jamadima pay other king ha. Jamaro go. Gangji be de kama, ni gore pomate ha lomo mushile me, ni gore gatem with the bojali me lo purai. Jamaru a bama malo venilu yaram, hoba. Jamaru baga nile, payai prophecy ne alignment lo polure. Ni gore pomate ne gelomogene, ni gore go to get gangji pire the pitchenes, corile, meta ye polure. Corile, turoye, a mu ye yama, bawe moy and relure. Nan name ye simbi in yame, nasim ye in pio bong nang and nijin the lo name, and piro luri ye. Nalong dao lo jene so no maya. Lure leza mo lo jene so you no lure a seka mo lure. Throw ye lo a chene, throw ye ane chene ma chmaru pema kuni boyan ra lure. Ame, dame asha ha, a ozia gaune. A malo mi be me, bian biro a man bian dade. Chmaru atadama, a mamalo pure luza meshiba. Dame a malo beam, chmaru bian bian mo lure. I mean, Pian Lila de Polure, Mane Lane Pian Lava, Payan can tempt Pian Lava. I shall mew another 2 jar a yard quad, Yazo and Joe Dudias and Kanye Tones and get the same setema. Sa Polule no di, Evering Kayai, Menashe Kayan, the Shalom, Zabulon Kayan die out, the Muman de Mudo Pijai, Pidaro di Pye Pue Kaye Jai, Doyare, Asha Kayan da, Menashe Kayan da, Zabulon Kayan da, the Coco Go Ninchai, Yerushalem Mudo Lajai, Baladilla, his game main kema. Piamir put the carpway gym bammies, the ghetto around Pierre can throw some kind of boy pite, some will sound yammy. No, so no galati down, sound yammy, boy pite, the metro massanja. A blood on my jar, nip on yazwa, but the carpway massan de a kama, pay out jungi de, shimby in the bar, dalare. He's a gear, dalla, the me, he's a gear, jura be a shimby. It rela be a shimby, no ma home, throw up in the chunk way to our own. Tabby me. He's a gear, Bure. Jen and Nanganga Lurile, Lava! Marie, Jerusalem, Labido, but the cup waves are well, any of my bayman or she did a jump shed. Lava, but the cup waves are all Bure Kama, a chakayanga Lure Palo Ledilla. Yea, ye Bure, the Boa Bale. Payago, Majaldo. There are payout sumpiatuari. Throw other road, any, nere, government, she to are a kama. Payat is in the room, Luba. Yip was a ways of Mlobao, but the cup ways of Mlobao. Daria apore, Malo and Lepchen de Rabe, so re at we call it window. Dabi me Asha Kayan Nariha. Name charging in the Gualare. Aumian Gonzani be mele. Duruha, Payaye shame our name chadi. A choluria, Aumian Gonzadoye. Lure shame, my name chana, you know, Paya shame our name chana, I know. Piajan lion, I'm a lemon yaw chino. So now you know, do not how chino. Paya and no go better down in me, Jan, I know. Paya the king at three a poma, do pure it and no yame, Paya the king pure it and no yame, so that women can chinori, she. I mean, Asha, two chai, do ha. Paya's a gar, oh, my name chari. But now, which way, what, Bazi, Chanda Bazi, oh, me, Mazi. Paya's a gar, don't look, though, do pede. Paya the king, she, mamma, name chas or lad, that do pede. Tajamulo. Piat can do joy, what a gumji be. I don't jewelry, gumji or cans are, I mean, they did jay, payangin, loma, joy, what the a yari, patent road that I'm a macanzale. Ninelli gumji be no, yamya, mana, ji, dreja. Piat can had jamarin along the genie. I shy, gumji, jamaru sepiro, moshe be a gumji, my bamiales, eh? Mimi chego, see nine nitch and she bazido. Mimi chego. C nine nebazi. Badurega C dema, C zoredi. No,
ointment ni and no jumaru ointment so re khama de ke anan ne pye song ne hala essential oil so lo no po pi lo de ke tat mo ji de si yo pyo chin na phit de ai ma hin chain jaw de si yo pyo chin na ma hou bu okay tat mo ji de si yo pyo chin na a de si ga lu re po man so ye ghaum lo ba lo ma tong de ma bait tait si so ba ma tong de ghaum ma tong de hala a lu re tong pyu me so yin no de ke tat mo ji ni ya ma so da mae di ma a sha ga ba lo de le tu chira go a de si de ma nit tha de ha chan de chira go be no si yo lein da daw ma hou bu nit tha da de da bo ba phla de jwe wa ma le si so de a pho thai de ya ro ma tu a pyo chira sain de ni ya ma tong de ha long wa Zengan busy in it was thrown up here. And Ozia gone, a pair can thingo. Gongji jue was a pigeon, a bloody jue what Luri to a poor sharp about it, a poor type by Zuria tender. Easy way, a pure don't feel lame. Ame? Ero Ashaha, Gongji canzare, kama, do ye gong of a Gongji canzara macabu? Do ye shout to all lead the yama, Gongji pimelo pia pugena, do ye chet out her, bait they shime. Yoshu will pay I can build the way. Then shout the meadow me on up by me. Then in the meadow me on up by me. I shy a chat out her big day she. Do look the yama. Oh, me an equin pia can do be. Do limb me an equin pia can be. Do go. Oh, me an equin pia can be. Do go. Nim marin yaw duan I an equin pia be. Chat out so I ye. A me on congen chat out lure. A chat out ye arm above any con no me yaw. Chat out so limb me on duan chat out lure. ဒီနေ့အဲ့ချက်တော့ကိုဘုရားခင်ပိတ်သိပြီမပြောပါငါချက်တော့ပိတ်သိရှိရချက်တော့ဖြစ်တယ်ငါလျင်မြန်တယ်ငါအမြင့်ကိုတွားနိုင်တယ်အာမင်အဲ့ဒီပြန်နောက်တစ်ခုကသိတကားကလန့်ကျင်တို့ဒီတန်နဲ့ကြေးဝါအပြင်ပြီးကြလိမ့်မယ်သဘောကပါလေတကားတွေဟာလုံခြုံလိမ့်မယ်တန်နဲ့ကြေးဝါတွေဆိုတာအဲ့ခင်မှာအရန်ကိုဈေးကြီးရဲ့တွင်းထွက်ပစ္စည်းတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဟိုစရာကောင်းတဲ့အာရှာရဲ့မြို့ဟာအဲ
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဘုရားရှင်ရဲ့နာမလုံးချောဒါပေမဲ့ဘုရားပြောတယ်အာရှာသင်အရန်ကြွယ်ဝမယ်ဒါပေမဲ့ငါသင်ကိုလုံခြုံပေးမယ်ငါသင်ကိုဆောင်မပေးမယ်ကာကွယ်ပေးမယ်ပြောပါဦးဘုရားကငါ့ကိုကာကွယ်ပေးမယ်ရန်သူတွေငါ့ကိုထီလို့မရရအောင်အာမင်အေးကျွန်တော်ဆုံးပြောရရသင်နဲ့ရဲ့ကာလဖြစ်တဲ့အတိုင်းတက်အစွမ်းတက်တီဖြစ်လိမ့်မယ်ဘုရားကံဘာပြောဆိုသင်ကြွယ်ဝလိမ့်မယ် ကာကွယ်ခြင်းခံစားမယ်ညီကိုရဲ့မြစ်တောင်လေးသင်ဟာခံစားမယ်ဘလောက်ထိကြွယ်ဝမလဲသင်ချက်တော့ဟာနော်စီထဲမှာတော့မှစိန်နဲ့ချက်တော့ဖြစ်လာလိမ့်မယ်ဟေးဒါမဲ့ဒီလောက်မှာပဲငါမြေအောင်ငါသင်ကိုခွန်အားနဲ့လည်းပြည့်စုံစေမယ်သင်နေ့ရက်ကာလတိုင်းမှာသင်ဟာအစွမ်းတက်တည်နဲ့ပြည့်စုံလိမ့်မယ်နေ့ရက်တိုင်းမှာသင်ဟာခွန်အားနဲ့ပြည့်စုံလဲသူဖြစ်လိမ့်မယ်မိတ်ဆွေချို့တော့လူတွေခက်ခဲ
pandemic ဖြစ်တဲ့အခါစီးပွားရေးတွေကျတဲ့အခါစိတ်တွေဟိုပြောင်းပြီးတော့ကျွန်တော်မှခွန်အားမရှိတော့ဘုရားခင်ပြောအာရှာမင်းကအဲ့လိုမဖြစ်ရအောင်အာရှာမင်းကနေ့ရက်ကာလတိုင်းမှာအစွမ်းတက်တည်ပေးမယ်ပြောပါအောင်ငါရဲ့နေ့ရက်ကာလတိုင်းမှာဘုရားငါ့ကိုအစွမ်းတက်တည်ပေးမယ်အာမင်နေ့တိုင်းအတွက်ဖြစ်တယ်အသက်ရှင်သမျှကာလပတ်လုံးအတွက်ဖြစ်တယ်အချို့ကာလပဲဖျားသိမ်းခွန်အားပေးမှာမဟုတ်အချို့ကာလမှာပဲသင်တောက်လောက်မှာမဟုတ်အချို့ကာလမှာပဲအောင်မြင်မှာမဟုတ်ဘူးဖျားကနေ့ရက်ကာလတိုင်းမှာပြောပါဦးနေ့ရက်ကာလတိုင်းမှာဖျားခင်ငါ့ကိုအစွမ်းတက်တည်ပေးမယ်အာမင်ဟာလေလုယာမိစီဘယ်လိုမြင်လဲသူ့ရဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာဟာတကယ်ထူးခြားတယ်အာမင်ကျွန်မတို့ကတော့အဲ့လိုပဲမြင်နေကျွန်မတို့ကတော့အာရှဟာတဘာဝလို့မျက်နှာသာခံစားရတော့သူဖြစ်တယ်။ညီကို12ယောက်ထဲမှာထူးခြားတဲ့မျက်နှာသာသူခံစား။ဘာကြောင့်လဲဆို။ तू ကသူ့ကိုသူ။သူရဲ့မိဘရဲ့ချစ်ချင်းခံရတဲ့သူလို့ယုံကြည်တဲ့အတွက်ဒီနေ့မှလည်းမိတ်ဆွေကိုကျွန်မဆူတောင်းစေချင်တယ်။တကယ်လို့များတင့်ကိုတင်ဘုရားသခင်တင့်ကိုလက်ခံနေချစ်တယ်ဆိုတာစိတ်မချသေးဘူးဆိုရင်ဘုရားခင်ဒီနေ့တင့်ကိုပြောနေတယ်။ငါတင့်ကိုသိချစ်တယ်။ငါအသက်ပေးပြီးကယ်တင်ရတဲ့အထိတင့်ဟာထိုက်တန်တယ်။ငါရဲ့အသက်နဲ့အမျှတန်ဟာတန်ဖိုးရှိရယ်ယေရှုမြေကြီးကိုလာပြီးတော့ချီးမားတဲ့နာကျင်ခြင်းတွေခံပြီးအသေးခံတာဟာတန်အတွက်ဖြစ်တယ်ဒါကိုကျမတို့သိပြီဆိုရင်ကျမတို့ဘုရားဘလောက်ထိချစ်လဲဆိုတာကျမတို့သိဖို့ကောင်းတယ်ကျမတို့ကိုဘုရားခင်သိချစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျမတို့သူကောင်းချီးပေးခြင်းနဲ့ဆိုတာ
ယုံကြည်ရတဲ့ယုံကြည်ခြင်းကသင်ပေါ်မှာဘုရားသခင်ကြီးမားတဲ့ကောင်းကြီးပေးလာစရာအကြောင်းဖြစ်လိမ့်မယ်။ဘုရားသခင်မျက်နှာမလိုက်ပါဘူး။ယုံကြည်ခြင်းနောက်ကိုပဲလိုက်တာပါ။သင်ယုံကြည်ခြင်းရှိတယ်ဆိုသင်တိုင်းဖြစ်လာ